A-nise An Litir Bheag, seo litir 1090. Bha mi ag innse dhuibh mu Mhàiri NicEalair, a' bhana-bhàrd Abrach. Bha i a' fuireach air bòrd soitheach an duine aice airson 10 bliadhna. Bha i a' seòladh fad is farsaing. Chuir i seachad dà bhliadhna gun aon oidhche air tìr. Thòisich i air sgrìobhadh ann an Gàidhlig agus Beurla. Bha i fìor chomasach mar sgrìobhadair de rosg agus bàrdachd. Mus do cho-dhùin i dhol a dh'fhuireach air bòrd, bha Màiri stèidhichte air tìr-mòr, fhad 's a bha Iain, an duine aice, aig muir. Ma dh'fhaodte gur e sin a ghluais i gu dàn ainmeil a sgrìobhadh, Am Maraiche 's a Leannan. Anns a' chiad rann, 's e an seòladair a tha a' bruidhinn. Tha e a' gabhail fòrladh air tìr, ach tha a' mhuir ga tharraing air ais. Os marag tha an-diugh Mhic Gearalaich, 's ri falbhan am measg fraoich, is gathan grèin gu h-òr-bhuidhe a' dòrtadh air gach taobh. Gum b' fheàrr a bhith air bàrr nan tonn, air long nan cranna caol, 's a' faicinn nan seòl ùra ri sùgradh anns a' ghaoith. Anns an dàrna rann, tha a leannan ga fhreagairt. Chan eil ise toilichte gum bi esan air falbh am measg nan stuagh. O leasgaich òig, gur gòrach leam do chòmhradh anns an uair, an fhraoch fèin ghorm ga samhlachadh ri gleanntan glas a' chuain. 'S gur tric as adhbhar caoinidh leam a h-aon gun tug mi luaidh, bhith às mo shealladh fad air falbh air bharraibh garbh nan stuagh. Bha gràdh aig Màiri air a' Ghàidhealtachd, ach bha i cuideachd measail air Dùn Èideann. Bha a màthair-chèile a' ruith taigh-aoigheachd anns a' bhaile. Nuair a bha i air fòrladh air tìr, bhiodh Màiri a' dol a Dhùn Èideann. An sin, fhuair i eòlas air luchd-labhairt agus luchd-taice na Gàidhlig. Nuair a chaochail a màthair-chèile, ghabh Màiri thairis an taigh-aoigheachd. Dh'fhàg i beatha a' mharaiche air a cùlaibh. Agus dh'fhàg i a beatha mar bhean do dh'Iain air a cùlaibh cuideachd. Cha robh a pòsadh ga toileachadh. Chuir i roimhpe fuireach ann an Dùn Èideann agus bith-beò a dhèanamh mar sgrìobhadair is bàrd.